Sènga' dhâddhi tokoh masyarakat, tanggung jâwâbbhâ berrâ', karna bâ'na bhâkal èpènta tanggung jâwâbbhâ bâgi è akhèrat. Bânnè coma ka odi'na dhibi', sènga' masyarakatta ladhinè bân opènè. Ya Allah, abdhina nyo'ona kakowadhân è dhâlem ngalaksana'aghi kawâjibhân sè ta' mongkèn abdhina pèkol kadhibi'ân. Amin. Bhâi, dâ'enna' Bhâi. Enta. Bâ'na entar ka Fatone bân ka Masane, Bhâi. Ano soro dâ'enna' engko' bâdâ kamosawara'an. Èngghi. Sènga' lèbât. Èngghi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bâ'na, Bhâi. Mayu, toju'. Ponapa polana, Bhâi? Kaulâ èkon-pakon Kè Jumadin, ampèyan sareng Pa' Masane èpakon kassa'. Bâdâ apa? Bâdâ sè èkamosawara'aghi, ca'èpon. Iyâ, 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 iyâ. Engko' dina abâlâ ka Mas Engken, yâ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bâ'na, Tone. Ayo, longghu. Bâdâ ponapa, Man? Napa rowa kaulâ sèyal-sèyal. Polana Bhâi nèka ta' biyasana acompo'. Sanèng-onèng makona Bhâi ampèyan kaulâ soro kanja. Bâdâ parlo ponapa, rowa? Abuwânna nèka, rowa. Yâ, enjâ'. Sèngko' sè manggil bâ'na bân Masane dâ'enna' rèya bânnè kapentingan pribadi, tapè kapentingan kaangghuy masyarakat, bârâmma carana masyarakat dinna' rèya sekitar dinna' sè andi'â pangartèyan. Maksodda ponapa, Man? Kaulâ ta' patè paham. Parlona panjhennengngan, maksodda panjhennengngan lo kadhi napa? Terro jellessa, ro. Bârâmma ghânèka? Yâ, enjâ', sè sangghuna sèngko' rè sampè' manggil bâ'na dâ'enna', èmot ka dhâbuna ghuru. Jhâ' mon sakampong rèya budhu, paghi' sè ètuntut è ajunanna Allah rèya tokoh masyarakat. Saterrossa rencanana sampèyan nèka kadhi napa, Mat? Sèngko' terro masekkenna masyarakat dinna' kalabân èlmo aghâma. Arapa sakalè mon dinna' mara mabâdâ madrasah diniyah neng è dinna'? Èngghi ngèrèng manabi ka'ènto aropa kabhecce'an sè dhâddhi kasaèan, kaulâ pagghun adhukung ponapa rencanana panjhennengngan. Bârâmma mènorot bâ'na, Nè? Èngghi saè. Tapè lebbi saèna, cabisi dhimèn tokoh masyarakat. Nyo'on dhukungan. Karna bhuto sapamèkkèran. Lebbi bânnya' dhukungan, insyaallah bhâkal lancar ponapa sè èkajhâdhi. Yâ ta' jârèyana, bâ'na sè kadhuwâ rèya tolongè sèngko', bhânto. Karana mon èpèkol kadhibi'ân, sèngko' ta' mampu. Bân ta' andi' kakowadhân. Èngghi, insyaallah siap. Yâ la nga' jârèya. Mayu' song-osong lombhung, lè-talè sabbu' kaangghuy aladhin masyarakat. Èngghi tinggal, Man, mon cara ghânèka, kaulâ malè-malè ghâllu. Ghi' nyèra pakana sapè nèka. Iyâ la, kalangkong. Kassa' bâ'na mon molèya, kas tètè è jhâlân. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagghu, lagghu. Nyabis pamator ka'dinto, Pak. Èpalèkkasa. Èngghi, kaparlowan ponapa? Bân ponapa sè bisa dhân kaulâ bhânto? Dhân kaulâ kabubuwân pakon dhâri Kè Jumat. Èngghi. Kaangghuy nyo'on dhukungan kalabân makowat èlmo pangataowan aghâma è dhâlem masyarakat. Èngghi manabi dhân kaulâ dhibi' siap. Mala sokkor, aponapa, karna dhân kaulâ ka'dinto coma ngajhâr è bâktona ghi'-paghi'. Manabi bâdâ sè maddhek diniyah sorè, ka'dinto sanget saè. Mator kaso'on, Pak. Tor ta' langkong attas dhukunganèpon. Samoghâ kacathet amal kasaèyan mongghu Ghustè Pangèran. Èngghi, èngghi. Ngèrèng salèng adu'a, moghâ-moghâ bisa salèng mabhunga. Nyetorè bhidhângnga, bhunten. Èngghi. Paparèng. Torè, torè. Èngghi, sakalèyan aghi' mator kaso'on. Tinggal nyo'ona pamèdhân, Pak. Èngghi. Ngèrèng, assalamualaikum. Salam. Pak, ngèrèng. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tan-tarètan kabbhi, sèngko' marè acabis. Nyama sè bhâkal èkanyama neng è lembaga dinna' rèya, iyâ rèya Al-Mu'afiyah. Sè èpèthèk dhâri bângaseppo dinna', iyâ rèya Kè Mu'afin. Sè andi' artè nyapora. Bârâmma, nyaman apa enjâ'? Mangkèn, Man, kaulâ usul. Ghânèka bârâmma mon ètambâi iftitah. Artèna pamokka'na pangapora. Sè kalabân rebbhân dâ' budi, neng è madrasah nèka, sakanca'an nèka, artèna salèng otabâna ghâmpang nyapora sakanca'an nèka. Mator sakalangkong, ponapa usulanna Ka' Patone sè partamana Al-Mu'afiyah, tapè ètambâi kalabân Al-Iftitahul Mu'afiyah. Dhâddhi ka'dinto sanget mator sakalangkong. Bârâmma, apa setuju rè kabbhi la? Èngghi, setuju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Satèya engko' ajhellassagiyâ tentang sabbhâr. Karna sabbhâr rèya sèfat sè palèng èkasennengngè Pangèran. Maskè napaè, tettep kodhu pasabbhâr. Ngartè? Dhâddhi, dâ' budi rèya, bilâ èparèngè tantangan mon Pangèran, kodhu pasabbhâr ngadhebbhi. Ya. Yu' mara satèya nolès. Bâ'na ma' ta' maso' sakola lem-malem, Sin? Iyâ, engko' lakar maso' aghi'. Engko' èsoro mon rèng towa. Iyâ, bhâghus mon nga' jârèya. Dhâggi' molaè bânnya' bhârângnga neng è tor jhâlân. Iyâ, yâ, lebur ollè rammè. Yâ, yâ, aro' Dus. Èloghâ, Bah. Nyaman, Pan. Olok. Eh, Dus, Dus. Dâna, Dus. Apa, Pan? Bâ'na ma' ghun ètèngalè sakola ghuna. Dinèna ma' ta' maso'. Sangghuna engko' pernah maso', kèng ambu. Arapa ma' ambu, ma' ta' maso' polè? Iyâ, engko' terro maso'a polè, tapè abâlâ ghâllu ka rèng towa. Iyâ, nyaman, jhâ' tadâ' biayana. Apa? Jhâ' ghun abhunḍhâ'â kaka. Dhâddhina mon abâlâ'â ka rèng towana, abâlâ ghâllu. Iyâ, mayu, du'aaghi, engko' mandhâr èbâghiyâ mon rèng towa. Dhina engko' kaadâ'â, yâ. Ayo, dhina molè bhâi, mandhâr padâ salamet, yâ. Iyâ, iyâ. Bâ'na dâri dimma, jâ? Dân kaulâ èpakon Kè Jumat kaangghuy nyabis tor nyo'on dukungan dâ' para tokoh masyarakat. Oh, berarti bâ'na satèya dhâddhi ro-sorowanna Kè Jumat, yâ? Èngghi, alhamdulillah. Nyo'ona tolongè tor sambung du'a, maskèna ta' lèbât dâna. Apa, Cong? Tolongè? Sampè' bilâ'â bhâi, pèttong toron dâri engko'. Ta' kèra engko' lè nolongè Kè Jumaddin. Anapa sampèyan ma' kosè ngoca' cara ghânèka? Napa salana Kè Jumat? Bâ' ta' osa tao urusan jârèya, yâ. Engko' ngèdingngaghi cacana bâ'na bân ngabâs mowana bâ'na sè lengnget kosè. Saongghuna ongghu rèya, sè kodhuna andi' yayasan rèng engko', bânnè Kè Jumaddin, jâ. Kaulâ kan ghun narèma pakon dâri Kè Jumaddin. Ma' kosè kaulâ kalo-pèlo. Bâ'na rèya asal acaca. Saongghuna ongghu, sè kodhu andi' yayasan rèya orèng sè bânnya' èlmona, bânnè ghun pèra' pangataowanna pas-pasan. Bâh, sampèyan aromasa lebbi tèngghi èlmona. Kaènga'è, ghi, èlmo tèngghi nèka bânnè dâri pèkkèran, tapè dâri akhlak bân kasopanan. Bâ'na rèya ta' osa acarèta sopan. Sènga', yâ, jhâ' kaman-nyaman. Maskè ana'a Kè Jumadin asapora, asojud è tana, engko' ta' kèra narèma. Acora' pegghel ongghu, Kè War. Marè kodhu ngastètè dâ' budina. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Nah, sabellunna pangajhârân èmolaè, engko' ngaènga' ka bâ'na, bâ'na arapa ghun pas semangat, tekka' la karè kaduwâ'ân. Dâri mana sakellas karè kaduwâ'ân, tapè mènta'a tolong ko' ghun semangat. Siap semangat, yâ? Èngghi. Nah, satèya ayo nerrossaghi pangajhârân, yâ, rèya akhlak. È dimma akhlak sè dhâddhi penilaian penting dâlem masyarakat, è dâlem masyarakat, yâ, rèya bâdâ tello'an. È dâlem manossa rèya, setiap manusia jadi penilaian rèya bâdâ tello'. Apa? Akhlak berbicara, akhlak berpakaian, akhlak aghuli. Dhâddhi, bilâ tello' akhlak jârèya èangghuy, insyaallah nama baikka bâ'na bân lembaga raddhu. Cacana bhâghus, sesuatu ta' bakal campur kabhâ dhibi'. Angghuya syar'è jhâ' ta' tong-bhuttong ghellâ' nawa. Terros, ghulina jhâ' ta' rèntèng-rèntèng korang binatang moleter. Bilâ tello'an rèya èangghuy, penilaian masyarakat yâ bhâghus ka bâ'na, bhâghus jhughâ ka lembaga. Polana apa? Bilâ sè tatello' rèya jhubâ', cacana ngala' karebbhâ dhibi', ngala' samettona. Terros angghuya ngala' sakarebbhâ dhibi', ngala' salèburrâ, ta' syar'i angghuy. Terros ghulina, aghuli ta' Islamè. Jadi, salaèn nyama bhâghussa bâ'na jhubâ', jhughâ nama baik lembaga jhubâ'. Paham, yâ? Èngghi. Bârâmma, ngartè? Apa bâdâ pertanyaan? Kaulâ, Pak. Anapa orèng ma' kodhu andi' akhlak? Bagus. Nah, jadi pertanyaanna, arapa orèng rèya ma' kodhu andi' akhlak, yâ? Karena manossa rèya ta' odi' kadhibi'ân. Bân ca'na manossa rèya diatur dengan hukum-hukum. Bhidhâ bân odi'na kèbân. Kèbân rèya ta' andi' hokom, ta' andi' aturan. Kala ngakan tèdung, nyaman. Nah, iyâ, iyâ, jhâ' luar, kèbân. Di arapa ma' orèng rèya kodhu andi' akhlak, yâ, karena ta' odi' kadhibi'. Iyâ. Ngartè, yâ? Èngghi, Pak. Yâ, la cokop. Maka malar moghâ apa sè èparlè satèya dhâddhiyâ èlmo sè manfaat. Baca du'ana. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabati lana fi dinina. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kèrèng longghu. Panyabis kènto, Kè. Ponapa parlona dhika? Napè sè èkaberrâ'? Cora' messem dhika salèrana. Saka'dinto, Kè. Saèstona abdhina è compo' bâdâ diniyah. Coma santrèna ollè ngorangè. Santrè nèko ta' kodhu bânnya', sè penting èlmona barokah, kan èngghi, kan? Èngghi. Ka'dissa' karna ampon sakonè' santrèna sè biyasa mabâdâ syukuran sè aropa imtihan, rencana èpasobhunga. Bâ, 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 bâ. Empon, empon. Ghânèka pagghun mabâdâ. Ghânèka nyamana tellasanna na'-kana'. Kènè' otabâna rajâ, ghânèka patolos. Èngghi, Kèyaè. Maddhâ bismillah. Patolos pabâdâ. Sanaossa sederhana. Èngghi, Kèyaè. Nyo'on du'a tor barokahna. Maddhâ du'a amini. Sakalèyan aghi' mator kaso'on, Kèyaè. Abdhina nyo'ona pamitan. Èngghi, bâdâ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. दिल के शहर में उदासी छाई है, तेरे बिना ये जिंदगी अधूरी सी लगती है। साए जो थे तेरे, अब दूर हो गए, मेरे ख्वाबों के रंग भी छुप गए। तेरे बिना सांसें भी घुटन लगती है, तेरे बिना रातें भी तन्हा कटती है। दिल का दर्द है, तुझे कैसे समझाऊं, तेरे बिना मैं अधूरा सा रहूं। हर मोड़ पे यादों का सिलसिला है, तेरे साथ जो सपना देखा।